jabo paribo. Apni khan 150 para kunba manu gari lobo bhabna kuri ase Alto, etu pai jabo ekta. Ekta A1 condition te rakhi kena ase etu. Sabo paribo. Sabi, gari toh hobo koile apni khan karne best ase. Etu ekta 140 para Alto kunba manu bhabna kuri ase loi jabo. Bike laga dam pura Alto loi jabo paribo. Apni kunba manu recommend kuri ase, NS Car World di ase 140 pura. Etu sabo paribo apni. Sabo paribo gari khan toh A1 condition te rakhi kena ase. Hello, Dimapur family member, kenika ase? I hope apni khan ghor manu sob bhal ase. Aji moi ahi kena ase NH Car World te. NH Car World ki ki apni khan ke provide kuri ase koile toh, ba 140 pura gari start ase ajikali price toh. Moi apni khan ke dikhabo, one by one car khan dikhai dibo. Address toh koise koile najane koile toh, thik Gautam Bosti turning te ase, highway ase, highway thik osor te ase, apni khan sabo paribo. Etu sabi highway, highway la osor te etu ase gari toh, apni khan sabo paribo. Etu sabi, Dimapur para ahishe koile yate para ahibo paribo. Aru etu showroom tu yate thik yate ase, NH Car World. Bishi kamti dam para apni khan lobo paribo. NOC khan kenika dibo yate, etu bi share kuribo aji apni khan logote. Yate laga owner kun ase, tahan logote aji jai kena kotha kuri sabo. Gari laga price tu one by one apni khan logote aji share kuribo. Let's go. To yate laga owner logote ekbar kotha kuri sabo. To yate mohan la brother yate owner ase. Kenika ase brother? Good afternoon, sir. Kenika, bhal na? Hoi, bhal ase. To tai la showroom te aji ahi kena ase mohan. To price khan kina ki ase? To tai logote janibo. Brother, apni khan la to showroom te finance khan ase na nai? Finance to nai, sir. Cash he ase na. Cash available ase. To tahan logote cash kura. Aru NOC khan kenika ase apni khan la yate? NOC minimum to 40, 45 days time lobo, etu bhitor te pai jabo. 45 bhitor te apni khan la NOC khan to apni khan pai jabo, etu tension lobole kam nai apni khan. Apni khan Dimapur para ase koile to yate eku tension nai, aru alag nishina nohoi, gari loa piche te eku jhamela khan, etu chor khan la gari yate to dhalibole nohoi, apni khan bi jani ase. Genuine gari pabo yate ahisile, aru kuntu genuine ase koile to apni khan yate meter down khan ki ki ase koile hoile bi brother para sob koi dibo, gari khan to dikhai sabo aji la. Etu ekta lobo paribo apni khan yate. Brother, etu la price kiman asile aru gari tu ki asile? Etu 2013 year ase de. Acha. ZXI ase etu. ZXI ase. NL registration ase. NL registration apni khan gari sabo paribo ekdom. NL registration ase. Aru etu to gari to A1 ase, apni khan sabo paribo. Etu ekta lobo paribo Alto LXI. West Bengal number ase. Aru bishi bhal ase condition to. Apni khan sabo paribo gari to. Etu brother kiman ase? Price to? Etu to apni anniversary edition ase de. Anniversary edition. Hoi, 2010 laga ase etu. 2010 na? Hoi, 2010 laga ase. Etu la price tu apni 160. 160. Hoi. Etu 160 bhanga dam ase na etu negotiable hoi jabo? Negotiable hoi jabo. Negotiable hoi jabo koi ase. Apni khan sabo paribo. Yate ekta ase, WagonR. Kunba manu bhabna kuri ase, WagonR lobo koile. Yate WagonR ekta ase, apni khan sabo paribo. Etu sabi. Brother, etu kiman sal laga ase gari tu? Etu 2014 laga de, 14 laga ase de, sir. 2014 laga. Hoi, A1 condition te ase etu gari. A1 condition te ase. Hoi. Apni khan sabo paribo, bhitor la interior tu ekdom A1 ase. Etu sabi. Kiman price tu kiman rakhisile? 285 para di dibo de. 285 para etu gari loi jabo paribo. 285 para. Negotiable hoibo na nohobo etu tu? Oh, slightly negotiable kuri dibo. Negotiable hoi jabo. Etu sabi. Pura gari A1 condition ase. Apni sabo paribo. Price tu komti hoi jabo. Price kiman rakhise brother etu tu? Etu 2015 laga ase de sir. Pura original paint te ase etu gari tu. Original paint. A1 condition te ase. Sob seal ase. Ami khan la gari tu sob seal ase. Etu la price 250. 250 para di dibo. Hoi. To negotiable hobo na nai? Hoi jabo, apni karne to olop kuri dibo. To etu, yate to etu touch, engine khan down di kena ase na nai? Nai, nai, eku nai, eku nai. Eku nai na? Eku nai. Aru repaint khan etu khan to nai na? Repaint nai, repaint nai, sir. Sob original paint ase. Hoi, original paint. To viewers khan jabi, yate sai sabi, tai original paint te etu gari di ase. Apni khan sabo paribo, gari to ekdom modify kuri na ase, apni khan bi sabo paribo, ekdom bhal. Khan kun eku modify kuribole kam nai. Gari lobo paribo. Yate ekta ase Alto K10 VXI, kunba lobo mon ase koile to etu ekta lobo paribo. Etu kiman sal laga ase brother? Etu 2015 laga ase de sir. 2015 laga. 2015 laga ase, maroon color te ase, ekdom A1 condition te ase. A1. Eku bonabole nai. Eku bonabole nai. Hoi. To etu kiman hoise koile di dibo apni? Etu last moi 270 pora di dibo. 270 pora etu gari loi jabo paribo, apni sabo pari ase. Etu K10 VXI ase de. K10 VXI. Negotiable hobo na nai etu? Apni karne kuri dibo moi olop. Thik ase. To moi la viewers khan kunba moi la ye side pra ahishe koile sosta kuribo na kuribo? Kuribo, kuribo, kile nokuribo? Kuri dibo na? Hoi. To moi la through para aise koile apni khan yate sosta para paise. Yate ekta ase, WagonR. WagonR etu sal kiman laga asile? Etu apni 2013 laga ase de, sir. 2013 laga LXI. Apni khan sabo pari ase. Gari khan pura ekdom A1 condition te ase, chakka khan to etia bi grip khatam hua nai, original paint te ase. Hoi. To price to kiman lagisile etu? Etu last 250 kuri dibo moi. 250 para etu gari loi jabo paribo apni khan. Manu Maruti laga Brezza red color bisari ase koile etu best ase, apni khan lobo paribo. Etu sabi Brezza kunba recommend ase koile to etu lobo paribo. Gari to A1 condition te rakhi kena ase. Aru sabi, etu ekko apni kam kuribole nai, loi kena sidha cholabole ase, ekdom original paint bi rakhi kena ase. Ami apni khan ke dikhai dibo, etu sabi, alloy wheel khan sai lobi, ekdom condition to A1 te rakhi kena ase, apni khan gari. Price to kiman rakhise, brother, etu? Assam number ase. 2018 ase de. 2000? 2018 ase etu. 2018 model ase. Hoi, 2018 ase, price tu ami 650 manga ase, apni karne olop negotiable kuri dibo de. 650 mangi ase. Hoi, hoi. Negotiable to hoi jabo. Hoi. To moi la video la through para kunba aise koile komti hobo na? Apni la viewers ke moi apni la naam kobo dibi, moi olop negotiable kuri dibo. Chalo. To apni khan bi hunise, moi brother moi la mukh para huni loise, tai la kotha to, tai Assam number etu, kunba manu viewers khan moi la through para ahi kena koise koile etu vlog sai kena aise koile, tahan to komti kuri dibo. Aru yate ekta ase, sai sabo. Yate Brezza aru ekta ase, yate A1 condition te, tahan laga stock tu bishi rakhi kena ase, apni khan bi sabo pari ase. Etu sabi, A1 condition te yate rakhi kena ase. Sabi, etu ekta rakhi kena ase. To etu kiman sal laga ase, brother? 2018 laga ase de, sir. 2018 laga. 2018 laga ase, etu ZDI plus ase, dual tone. ZDI plus. Hoi, dual tone. Etu apni push start ase. Push start ase. Aru chabi bi duita pabo etu. Etu bi AS number na? Hoi, chabi bi duita pabole ase apni khan. Acha. To? Top model te ase, top variant te ase etu. Start button ase, sai lobi. Yate keyless ase, etu to, etu bi ekta. Aru yate kunba Swift lobo bhabna kuri ase, red color laga lagi kene to, yate ekta Swift ekta rakhi kena ase. A1 condition ase. Hoi. Etu la price to 6,50,000 dise koile etu gari loi jabo paribo apni khan. 650 rakhi kena ase, 2022 model. 2022 last laga ase. Last laga ase de, 2022 last ase. Gari to A1 ase. Apni ekko yate kam kurabole nai, sob modify kurina ase tahan nijor la. 2022 model. Kunba lobo bhabna kuri ase koile to, etu gari to tahan karne best ase. Etu sabi. Etu accessories tu besi lagai kene ase de, sir. Tai tu brother para besi rakhi kena ase. Etu hat te, hat laga laga etu bi dhali kena ase tai. To apni eku kuribole kam nai. Yate to sabo paribo. Sai lobi. Sabo paribo. A1 condition te ase gari to. Sir, ekta rakhise 2010 model. Etu la price to ekdam kamti budget para apni khan ke di dibo. Apni khan sabo paribo. 170 para etu gari loi kena jabo paribo. Negotiable hoi jabo, enika nohoi, fix price ase koi kena fix price nohoi etu. Manu khan kobo pare fix price ase, hoile bi fix price nohoi, sabo paribo. Etu sabi, gari to A1 condition te ase, sabi. Ekdam bhal ase gari, WB laga ase, NOC khan karne tension nai. Etu ekta ase Alto. Etu kiman chalai ase, brother? Etu 2009 laga ase, 9 last laga ase de etu. 2009 last laga ase. Pura original paint te ase, A1 condition te ase. Apni khan sabo pari ase, A1 condition te etu gari lobo paribo apni khan. Kunba la kiman price rakhise etu la? Etu la price tu 155 rakhise de. 150, negotiable hoi jabo na? Hoi, hoi, apni la viewers karne hoi jabo. Hoi jabo. 2000 kiman asile etu? 2009 last laga ase. 2009 last laga ase. 2010 bi kobo pare. Hoi. Hoi na na? Hoi, hoi. Gari sabo paribo. Etu Alto LXI. Kunba lobo bhabna kuri ase lo, ekdam A1 condition te rakhi na ase. Apni khan sabo paribo. Etu sabo paribo. Alto K10 kunba lobo bhabna kuri ase. 2015 laga ase. To kiman rakhise price tu etu, brother? Etu Alto K10 2015 laga ase, VXI ase de. VXI. 275, original paint te ase pura. Original paint te ase, sabo paribo, eku modify kuribole apni kam nai. Yate gari to A1 condition te ase. Etu sabo paribo. Ekdam eku modify kuribole kam nai na. To gari khan to sob A1 condition te rakhi na ase, sabo paribo apni. Etu sabi, moi la viewers khan ke pura dikhai dibo gari khan to ekdom A1 condition te ase. Paribo khan 2012 model ase, LXI. Apni khan lobo ase 150 para etu gari loi kena jabo paribo. Gari la condition sabo paribo. Apni khan cameraman ke kobo, ekbar dikhai dibole. LXI, eku modify kuribole kam nai, gari sabi A1 condition te rakhi na ase. Apni khan sabo paribo, A1 condition ase gari. Eku modify kuribole kam nai. Apni khan lobi gari, yate para ekdom cholabi. Gari to, yate sabi, piche phale sai sabi. Etu sabi, eku modify khan kuribo bole, eku kam nai, sob safety karne, sob safety lagai kena ase yate. LXI, Alto LXI kunba lobo goisile, 150 para etu loi kena jabo paribo. Alto ekta, yate bi ekta Alto rakhi na ase. Etu tu 2009 model ase. Kiman para di dibo, brother, etu? Etu 145. 145. Negotiable hoi jabo? Hoi jabo, hoi jabo. Negotiable hoi jabo. Gari sabo paribo apni khan. A1 condition ase gari to. Etu sabi. Lobi starting direct cholabi, yate para loi kena jabo na, repairing kuribole eku kam nai. Company paint ase, ekdom sabo paribo apni khan. Yate ekta ase gari. Yate ahi kena sabo paribo, viewers khan. Etu sabi, gari to condition to A1 ase. Ekdom chakas condition, WB laga ase, NOC khan sob pai jabo apni khan to. Etu loi jabo paribo, Alto 800 VXI. Alto 800 VXI lobo paribo. Acha, ekdom ketia? Kamti price te di dibo apni khan ke. 250 para etu di dibo apni khan ke. Sabo paribo, gari to A1 condition ase. Etu sabi, gari to apni khan ekdom eku kam kuribole kam nai. Etu olop solop khali etu tu seat khan olop cover khan change kuribo lagibo. Aru baki tu gari tu A1 ase. Hoile bi 250 kowa tu etu same fixed price nohoi, negotiable hoi jabo, apni khan sabo paribo. Aru kiman ase? Etu A Star VXI na, 2010 la model ase. Gari tu full original paint ase. Gari te eku banabole nai de. Etu gari khan tu market te jani ase, kiman demand ase. Etu la price tu na 2 lakhs rakhi ase, oh, negotiable hoi jabo. 2 lakhs rakhi ase, negotiable hoi jabo. Hoi jabo, hoi jabo. Gari tu negotiable hoi jabo. Ekdom gari tu pura showroom condition te ase. Showroom condition ase ekdom. Apni khan sabo pare. Etu sabi. Gari tu A1 ase. Etu sabo paribo. A Star VXI. A Star VXI ase. Maruti laga. Aru yate ekta rakhi na ase. 800 na? Etu 2014 la model ase na? Acha. Etu price besi kom di dibo de. Etu koto bi napabo etu price te gari tu na. 14 la model tu. Moi apni ke 210 para di dibo etu gari tu. 210 para etu. Pura original paint gari ase. Gari tu eku banabole nai. Pura fresh condition ase. Fresh condition ase. Gari sabo paribo. Apni khan sai sabi, gari tu A1 condition ase, AC khan sob thik thak ase. Sob thik thak ase, ekdom running condition te ase. Running condition ase gari tu. Etu ase 20, etu 21 la model ase na? 2021. Alto 800 LXI na? Acha. Etu la price to 21 la model. Acha. 325 rakhise, oh, milai dibo olop. 325. Hoile bi negotiable hoi jabo la? Negotiable olop hoi jabo, slightly. Acha. Etu chabi khan to khuli kena ase. Sai lobi pichete. Acha. Etu sabi 2021 model ase. To enika nohoi, gari khan to A1 condition sabi. Yate Android laga touch screen la, full Android laga etu lagai kena ase. Yate gari bi sabo paribo apni. 24,000 kilometer choli kena ase gari to. To etu laga price to brother 325. 325 rakhi kena ase. Olop negotiable hoi jabo slightly. Negotiable to hoi jabo, apni khan sabo paribo. Etu sabi. Gari A1. Wagon R ekta? Wagon R LXI ase, etu 10 la model ase. Acha. Etu la price tu na 150 rakhi ase, slightly negotiable hoi jabo. Hoi, gari tu besi bhal ase, original paint gari ase. Old model ase na. Old model ase na? Gari tu sabi besi, bosti manu khan tu na, acha, besi khushi pai etu gari tu de, old model thaka tu na. Old model besi. Bosti karne besi bhal ase. Lagi ase koile tu old model etu lobo paribo, apni gari khan sabo paribo. A1 condition ase. Yate Alto 800 ekta rakhi kena ase. 2007 paint ase. Sabo paribo. Etu kiman rakhise price to? 2017 last la model ase. Acha. Gari to full original paint te ase. Acha. Genuine kilometer bi etu la gari something 30 something polai kena ase. Acha. Gari to eku banabole nai, etu la price tu na ene 275 last price ase de. 270 5. Last price ase. Oh, etu price koto bi napabo, etu price 18 la model. Color bi grey color ase, demand color ase. Bishi rakhi kena ase gari to, apni khan sabo paribo. Yate nohoi kena yate bi rakhi kena ase. Etu bhitor dekhai dibo olop, olop bhitor dekhai dibo, bishi bhal ase. Bhitor te moi dekhai dibo gari laga to. Jeto sai lobi. Ekdam A1 ase. To etu la price kiman rakhise last? Etu la 275. 275. Kiman sal laga ase? 17 last la ase gari. 17 last laga ase na? Etu 13 la model ekta ase. 13 laga ase. LXI. Etu la 225 rakhi ase, negotiable hoi jabo. Negotiable hoi jabo na? Hoi, besi negotiable kuri dibo etu. To brother khan sabo lobo koile to yate ahi kena lobo paribo etu gari to. Gari to A1 condition ase. Apnar repaint eku nai, company laga pura original paint he ase, sabo paribo. Yate sabi. To moi gari dikha nishina apni khan bi khushi paise hola, gari khan kunba Brezza lobo, Alto lobo, bishi manu bhabna kuri ase. Scooty bike khan loa para to gari loa bhal ase. Kile ajikali gari, scooty bike laga dam para to gari pai jai ase. Etu para apni moi la viewers khan ke kobo, Gari loi lobi sobse best ase. Dimapur town te sabi toh ajikali toh sob manu gari loi kena berai ase. To apni khan bi gari lobi. Ete ekdam scooty laga dam para gari loi kena jabo paribo. 140 apni bi dikhise, 140 para bi gari pai ja ase. To enika nohoi, apni khan ahibi ete ahi kena ekbar showroom te, NH Car World te showroom te visit kuribi. Gari bhal bhal condition te apni khan ke dikhaise. Aru apni khan kenika lagise, bhal lagise koile comment kuribi, like kuribi, share kuribi, aru moi la channel te first time ase koile like and subscribe kuri dibi, aru Facebook te follow kuri libi, joldi joldi follow kora nai koile to, aru YouTube te subscribe kora nai koile joldi joldi subscribe kuri libi koina janai di ase.